Ber tutwal lwak muneno Lakwed TV, nyinga Diben an cwinya yom tutwal ni otyene watye ka loko lok man me lok me nyeko. Wun wuri nining ki i kabedo mapapat ka ma tye iye? Wan ka eni watye keken ni gulune aye tin ki yung bota lyet tutwal ka oneno omiyo an aruk fulani. Tyen lokke ni lyeto moni tye ma tetek ki yung bota kakany. Wun ma wutye kunnu kono wutye nining ki nino matin-ni? Pien lok ma watye ka lokone-ni pire tek tutwal. Ci dong tim ber pe a icit ka mo pien lok ki eni-ni ka dong pe iwinyo ibiboko ange ibikoko ange lacen. Atye ki guest ma an abikelone i yamo kakany cucut. Oye wek akel guest ma tye ki nino matin-ni, an ajolo in matek tutwal, Candano Felix Alturu. Itye nining? Apwoyo matek ladit Ben. Apwoyo an atye maber piny bene lyet kit iwaco ni. Pinye lyet matek tutwal. Mada ka dano onena ci nongo mogo nongo alunyo kore oko. Ci nyuto kit ma piny lyette tye ka medde kwede. Yes, yes. Ento kadi kumeno, amito ni dano obed ki gen pien awinyo lok tye ka kati ni pe obitero kare mabor nongo kot odwogo. An apwoyo matek. Apwoyo bene tutwal. Lutwa, lok me nyeko ena wan tin watye ka lok iye ni, but piny nyeko keken. Dong bene pe Acholi keken kit aceng jwiwa waci ni Acholi nyek-ki, ento waneno ni gini eni dong tye ka kato ki i but piny kaka ducu. Dong an atamo ni opore tutwal ni tin eni omyero wan wanywak lok eni pien ni waneno General Otema retired now retired General Otema tye ka tyeko wot ma mege dong otyeko actually otyeko wot ma mege me tic mony ma en otiyo pi kare malac tutwal dong en kitye ka jolone ki nino dwe pyeraryo wiye aboro gulu kakany i yub madit ma an kikome bene an abibedo iye kunu nirit dong in ma bene gwok itye ka kenyo ma itye ka tamo ni omyero inino eni in pe ikeng bin wacit wunu wek waci pwoyo wunu dano pien man eni en aye gin ma kiwaco ni pwo ngat moni ma pud kome tye makwo Ka dong in imito ipwo ngat mo ma nongo dong kome pe makwo, ci doko raco. Ci omiyo an anongo yub eni pire tek tutwal. Um, Arturo, ma pud pe agudo lok kom ambassador, um, in yubbi bibedo tye? Amito wacone ni kit ma amoko kwede ka pe angolo angola obedo tye, ci nongo an atye i kin lubedo tye. Kede wun do. Awaco awaco kuman pi tyen lok ngo? Pien an atye dano ma angeyo Lacwec, pien in pe itwero, tammi romo moko ni Lacwec aye weko timme. Kakare. Kakare. Eh, an onongo atamo ni abed i kin luyango eh, me nino eno-ni, ah, ka weki Pe dok gine, pe dok gine, we, we, gine, ginga gini dok orweny oko. Yes. Tye rwatte ki kenyo position eno ni pien angeyo ni ka dong icako kenyo myero wa itungulu ngo gire in ibed tye wek jami ne otuk maber. Omyero an abed tye, pien ka dong pe abedo tye dong rac. Eni nying twana oluya. Nongo dong pe larre. Nongo dong doko teko. Ada. Pien nongo myero a making sure ni wi D-set tye o, tyene ki gangagi ni pe orweny. Kakare. Ja remogi eni man eni mono jami ma wan cako kwede o ki kidiko. Kakare. Yes, apwoyo tutwal. Yung cel bene waneno lutuwa um, yub tye madit uh, dano ma wan wangeyo pi kare malac dong ni en i lok me roco paco obedo ka tute bene matek ma bene pud tye ka tute i lok me neno ni paco ma megwa waroco wunu. Man ngat mo mapat ku Ambassador Dokta Olara Otunu ma en kombeddi-ni eni tye i tele madit i rwom ma lamal man wa i rwom me bedo lakaran madit i UN. Man eni-ni waneno jamine tye ka wot maber ma bene i kom pacen kit ma tye kwede en possibility ma mege tye wa i pacen pyerabiro ma nongo tye oloyo jo mukene-ni liweng. Aloro, in itye ka neno, itye ka, gin adi ngweyo ngweca oko man, eh? An amito wacci ni nicak me kare ma awinyo nying ladit-ti, Mm. ci angeyo atir ni Lubanga dong tye ka yubo gin mo maber pi wan Acholi. Kakare. Abedo bene ka tamone ni nen Lubanga dong tye ka gamo legawa i yo mabor pien koko ma Acholi okoko okato kakare eni nen calo ladit pi lwak tye ka bino nen. Kakare. Ada. Wow. Uh, an anongo ni cwinya yom tutwal pien ni gini eni-ni nongo myero otimme yang con. Ci kadi ka bed ci um, en lok ka nyeko moni tin kono wabigudo ni atamo ni yang con-ni lok ka nyeko moni obedo tye iye ci omiyo pe otimme. Ento wangi ingeyo ti kare ka ocito lakite moni kenyo Gin ma dong in ineno ma pire tek loyo en aye yubo ber bedo. Ineno dong yubo ber bedo me ka ka keto lok me nyeko pi tyen lok mo. Itamo ni ah dong wayubo bedo aye. Ci omiyo an aneno calo megwa li eni support ma dong tye ka nen maleng tutwal bene tye ka wot maber ni eno ni gwoki nyo dong pi yubo ber bedo pi jami muballe con. An aneno i kare ma um, yub pa ladit uh, CJ man um, ladit Cigamoi aneno ma obedo tye i bar kakany Aneno cing ma ladit lobo gujamo gin kwede Dokta Ambassador Olara Otuno ci angeyo ni ladit-ti ka pe gin mo ci onongo dong otiyo ki kare eni me waco ki Ambassador ni tima kica pi gin na con. Aneno calo iwaco okwayo kica pi lok eno-ni. Kit ka bed i ambassador bene laco kikome pien in bene in ineno ni ngat ma dok onongo tye ka mito moto lawote loyo en ladit lobo. Yes. An angeyo cal macalo meno uh, it's it's worth a lot uh, a lot of Wabweli ne bene nongo ne tek. Cal ma keno ma ka meno ka kimako i lok me cung i wi bye ki tela ki nga gini a celle loko ma pe tuko tuko. Yeah. So, um, lok kom nyeko ma wan tin watye ka lok iye ni, aneno kong ka adok manok i kom yub pa General. An wiya po i kare ma yub ocakke, dano oloko leb madwong, ma lebbe mogo inongo calo ipenyo wii ni ya, man eni nongo ngo kikome? Um, Inongo nongo leb mogo tye ma pe opore aa kono kono general kono ngo ento an angeyo ni en ma tin dong general ywe e eni ni general pe obiywe ki i tic me serving lwak. Obiketo mere muduko aye piny dwoko, ento pud nongo tye ka medde ki tic ki lwak. Ma nyuto dong ao ki i system ma ingeyo system pa mony jami ka ngat ka ngat madit aye owaco boti in aye latin lamony ma nongo ladit lamony owaco in ok pien iromo bedo bene nongo general ento nongo dok general mo dok tye dok general loyo dok in no so gin mo keken ma ngat ma malo ca ni owaco boti dong tugi doko order. Pe dok kong ni kinywako tam iye-ni. Kadi ka an alturo an ladit i rwom me mony, ka an awaco boti kadi ka ce onongo amiyo macalo tam ni pingo alturo diki pingo pe wacit wacak goyo dud wacak goyo dud balelo ma pud gidek winyo lok pa ladit lobo ki pa laro kenyo weng. Aya, in dong awaco boti ba an ladit, ento in dong ibi taking it as order. Ci, uh, mono eni mere atye temo describing kite no cik pa mony woto kwede, but uh, oye wek awac point ma onongo atye ka kelone eni ni, uh, ladit-ti dong a ki i system ma nongo ka kiwaco boti gin moni nongo myero itim me cito dong ka tic dong ki lwak atyer agonya bene mono kadi dong i wi bye dong nongo dong tye bene agonya mono kadi wa i tela dong kono i paliament nyo kweri nongo dong bene tye agonya ma an angeyo mere ni general wan wabineno kadi wa i ministerial post i kine kare ma tye ka bino-ni cocokke, ma jamine pe obibedo yot mere tutwal bot jo mukene, but ange ni ya General lawot i kodi kom macalo ka meno. Ah, yeah, nyeko, yes, i kare mukato angec jami mogo gire bitimme ma omiyo en pe dong onongo kodi jami macalo meno, pe omedo ki nongo kare. me bedo tye i kit ma onongo myero obed kwede pien wi po onongo dong ocako wa consultation o bene ma onongo tic ma general bene otiyo kun ma onongo pud tye ka penyo tam pa dano otiyo lwaki tic ba in in ingeyo ni general i kare eno ma tye ka wot penyo tam pa dano-ni ka teke lwak owaco mere ni wamito gine ni gudi kaka eni-ni rac kong omyero kinen kong lok ka gudi-ni. I caa eni bene ki i nyim dano goyo mere cim ene dong kiwaco ni dano madit dong dit-ti. General goyo cim caa eno-ni and ineno jami nongo tye ka timmeo cucut bene iwinyo nongo giwaco aya ka moo pe bin diki gam moo ki bota cak tic ki kidiko. An nino mo a witnessing ma grader obino 40 minutes later on. So angeyo lakodi tela eni altur ka pe gimo en aye bene kodi tela ma wan wamito i ngom Acholi. Pe ka meno? Apwoyo, apwoyo. Eya. Lubanga wek kare acak ki ka mabor. Cak ki ka mabor. Ka wa acako ki i kome kenyo, Mm. ci weko kare okene nongo weko ngat moni ma myero oniange pe bedo ki kare me niang. Kakare. And, uh, uh, in addition, aligi pien dong uh, wa, wa, opye bene manok no dong kong. An amito ni kong kong in kong ca in altur nyeko kong kita in ineno kwede pien kubidi nongo wate waci ni nyeko ento pe dong tye i ngom acholi keken nyeko ne dong tye ma tetek wa ka mo keken pien kong wabino bene i lok wabino bene i lok ambassador Doktor Lara wangeyo ka ma en tye cito ento nyeko bene dong ocakke. So, ka ikonywa nyeko ni kong, nyeko obedo ngo? In defining nyeko calo gin ango? Uh, ki dong um, just gin ma in iyubo ni omyero iwac ki wang atyene. Ber ladit Ben. Apwoyo. Mukwongo amito pwoyo lim cwinyi. Lok ma watye ka lokone-ni tye calo cabun. Mm. Lok ka inen tye, lok aye pe iloko en lok, lok tye calo cabun. Kakare. Mukwongo, iloko lok kom nyeko. Ka tere wan jo mujolo Rwot, wangeyo ni nyeko ocakke wa i kare pa Kain. I kare ma Lubanga opwoyo ni Abel omiyo mot maber, Kain oneno ki nyeko to gineko ominne-o. Macalo dano adana, wan wawinyo Baibul waco ni ni remo pa Kain tye ka koko. Remo pa Kain tye ka koko-ni Adong kipenyo lakwata ni moo kok bot Acholi nyo tye ka kok bot Uganda. Dano latidi ben dano ka kinywalo, dano kinywalo ki kite aryo ento matek loyo ne aye mar. Kakare. Mar bedo tye, ento ka dong inen latin dong ocako bedo lakite lakite nyo lworo ki dong ngo ci mukene dong cako bino, kit mukene dong cako bino i kome. Ka in ineno i level ma megwa ma watye iye eni, amito wacone ni Uganda con wan wakelo nyeko. Actually nini ma gubino i Uganda ni dong gunongo wan dong i kine ma nongo dong kare ber bedo tye kit ma an aniang kwede ki bot dano acel ma otitta. Wacce ni wan macalo Acholi, macalo Lwo, wan wabino wacako ribbe ki kaki mapol calo Bunyoro. Kaka Lwo Babito ocito kwo en aye tye ka loyo ker me Bunyoro. Meno nyuto mar, pe nyuto nyeko. Ento i kare ma dong muni dong obino i yo ngeye, gukelo divai and gudok i kinwa. Amito wacci ni ladit ben lok pa nyeko ma in itye ka lok iye-ni, ma iwinyo pire-ni meno wiye wiye, ento ka imito neno vidio me nyeko bino i kin gang. Inongo dano acel acel neno ni mana, lokke pe giwaco ni mana eni, ma megi megi, ma mega mega, ma megu megu, ma megu ma megwa megwa. Kakare. Meno ngo ma dano loko? Ci an abedo ka tamo ni lunyeko eni tye i kin acwali keken. Ento i dongona ma dok abedo ka wot i kin luroki, anongo ni nyeko bene kare tye i kin kaka ki kaka. Kakare. Ma inongo ni kaka acel acel tye ki koko i kom lawote. Kaka acel acel tye ki nying ma lwongo ki lawote wek ecwer cwiny lawote. Kun bene ongeyo ni gin mo ma lawote obalo i kome pe, ento feeding ma nongo yam con dong onyuto pe ki kwerone gutito ite, dongo ki cwiny me nyeko en-ni. Ci an Liben cwinya pe yom. Kakare. Cwinya pe yom pien ludito dong myero gin gubed ka tito lok ki lutino. Ludito myero gubed ka teko lutino. Ludito omiyo malo. Instead ludito dok aye gin aye bedo ka dongo cing ki lutino ni medde icwinyo maber. Aa tin dong iloko kom lok, in aye twon co, in aye oluma, in aye owira lwec. Meno lok ma ludito ka lokone. An i kabedo acel ma pe amito waco nyinge, nyeko ki i lebul mo ma nino mo dano mo obora ni ni ladit wek meno ni ladit pingo piko wiye in icwalo lokke ni meno nyuto ka ma wan watye iye. Ento ka iporo i kare mukene depend megwa dok inongo ni wan nyeko wa dok to wang tye ka donyo iye. Lamego mo yam con waito kwede bac me a i Kampala, nyako-ni obedo anyira batoro. Wacce ki botgi kuca, woro ki i lebole ma lamal, pe inongo ngat mo ma kilwongo ki nyinge. Ki kany ka in ni ojok, kituko ilwongi ni ojok. Ka in ni ka nyi ka nyi can dano giromo lwongi ni can lee. Itye winyo lok eni we? Aya, ka nyi koma kec ma kun kigwoko nongo dong en nyi eni kimero iye culi mo ka kigwoko kineno ka licel cel weng cul. Nongo nyuto cwiny ma wan acwiny watye kwede. Dong nyeko, nyeko pi tyen lok ango? An, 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 Nyeko, ka, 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 nyeko ka, bino. kaka ma in iwaco ni, ah, gin gitiyo ki petty name. Eh, petty name. Ah, Yes. Abwoli, Ma, ma ingeyo ni, Akiki, ingeyo Adyeri, dano bene ni, oh, Atwoki, those ones, yeah. Adyeri, Mm, Abwoli, Atwoki. mm, Atwoki, Abwoli, ango-ni, mm. joni weng kare obedo lwo aye gucito gucako lok i kuca. Ka in iwinyo ni Abwoli, te lokke ni Abwoli. Mm, Ka iwinyo ni Adyeri, te lokke ni Larema. mm. Ngo ma oweko wan wacwalo ber kit ocito ogudo kom kaka mukene, ento wan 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 adugo wan nono. wadong ki rac kit aye dang, wan dok wadong ki nyeko aye. Yes. Wek wapor ki lok moni ni, Mm. dano mo jam con kiwaco ni en aye kiketo en cwec me namba acel i lobo kany, dako ba? Mm, mm, Ci gimiyo ire box mo ki iye, pe oyab wi box-ci. mm. Ci cwiny mo obino i cwiny lamego ni, Gin eni dong an ayabo wiya amito neno ngo muweko gin ango ma tye i box weko bene pe giyab wiye ni. I kare ma oyabo i box, nyo okato ki iye, lweny okato ki iye, can okato ki iye, muneno jami maraco tye ka kato ki i box, orune me dok ka mono ka umo wi box, umo geno gak ki i box, ento jami maraco aye okato woko. Oh oh. Lakodi gin eni aneno calo tye botwa wan acwele kany. Temo iwaci ni pe iyab pe iyab box eni. Now ka dong in dong itye ka waco lok eni, nyeko bino pi tyen lok ango? Oo, bino calo kede ka inen ngat mo onene ni en pe twero bedo i rwom ma ngat mo aye tye iye. Ci dong cwiny me nyeko cako donyo ki cwiny dano, insecurity, sense of insecurity. Dong ka inen dano obedo ki nyeko, gin oweko tin dong an aneno dok alega wa i ben tam ma ikati ni myero kilok lok kom nyeko ni tam ma pire tek pien nen ka inen nyeko dong oile bot mo ma ngat mo onongo dong ni dong pe dong itwero loyo in ki nyeko cwiny me lek donyo ki cwiny dano. Eni tye ka timme matek tutwal. Ee, tamo ni kite dong an dong atemo nyeko kwer muduku matino dong oloyo ni abicito bom. Ci dong yadite ni kelo par. An nicakke wa lanino ca ma dano tye ka nywako lok ma gudo lok kom ambassador, ma gudo lok kom general, pe angamo doga i lok pa joni wa nyig acel wa timo tika dano tye ka dena. Okay, okay. Instead dong abedo ka yuko dano ma gubedo ka waco ni myero gicit ka kwero ambassador. Abedo ka tito ne botgi ni eno-ni pe kit pa Acholi. I Acholi ka dano ocito ka dwar, dano ka mito cito ka dwar, Kong i neko nino neko. ca ma nongo pud ambassador pe ocito nyo gin myero gicak miyo acel aye ka ni Acholi tye ki tekwaro ma nongo pud gigeno tekwaro gicito i kac. Okay. Nongo gicito i abila. Ci dong giweko latin ma wot ma wot ka jut ajuta obedo jut kweyo. Ci abila wa dok pud tye. Awaco ka oneno ni yam cok atye ka bolo labol. Wanyut ki lok jo ma tye ka winyone, dano ma gitye ka winyone giromo neno gin mo ma atye ka lokone pe wamito ni ogak lok. Pien pol kare dano maro empty talk, man wamito ni lok ma waloko-ni oo kong dong i tic. Kakare. Ka dong ocito dok odong i tim kumeno, Kikuro ka okelo wi lee, acwili kwero wi lee. Acwili bene waco ni obero pe kikwoyo labongo latin. Abedo ka boli ki labol acel awaco lamego mo yam con ki i pece. Lamego ni onywalo kwac. I kare ma kwac okato woko kwac okato mere lipik turiyo pe kingeyo ka ma ocito iye. Ento ka in ikwoyo obero ni ibibyelo ki kwac no? Onyo ka ikwoyo obero ma ngat mo onywalo twol ibibyelo ki twol? I kare moni i Acuri kany yam con gunywalo, gunywalo ngo? Gunywalo nguu, ma eno dano weng ngeyo ma be gin giye bene gimoko bene pe gikwero iye. I kare ma gunywalo, Munywalo wa ngec bene tye. Ikwoyo beno, ngec byelo ki nguu ni, nguu byelle, ci ingeyo wa, ingeyo ladit ber, man pe lweny en ma ineno obedo i lobo Acuri ni okeliwa peko madit ata ladit ber. Kakare. Pien ka i kom lok ada, kit mewa ma iwinyo ambassador ki loko iye ni, kit mewa tye bene nyuto kit ma Acholi gitimo ki jami ma megi kede. Ka inen ota tye, anga ma bedo laota? Ka inen cito i dwar tye, laco aye oto ota kadi dako aye oto ot. Dako kono Gin mon yam con bene onongo gicito i dwar, meno dong atye ka bolo abol wek onge. Gicito ka timo ngo i dwar kunu? Gicito ka twomo pii, gicito ka myeno kwon, ki bene ka inen ci gwok gire ma kwinye gire, pien pe ni dano rom mukene ma kwiny bene mako tong woko kadi bene. Mukene bene Ci bene okeno nen keno. ni ocelo mo odug kwede ogang. Meno kit pa wan acwele. Okay. Ci ma gudo Lok pa Jerorom ma naka nongo iloko iye. An wan ki ladit Jerorom, wan pud pe warwatte wang ki wang. Okay. Kare wawinye awinya, an awinyo bene en awinya, pien wan ki kwede pud pe wamak wa cingwa wa kicel. Ento, ento amito wacone kaceli ni, Latinni kede lit calo ngonge. In macalo min latin, wek latinni odong latin mada. Itiyo bene kin pa jii, iwaco ni, Tukke, amari, ileng ya, ileng calo bar, ileng calo mar, nongo kit pa acudi. Kakare. Now, ka in dong ikato i kom latin ma megwu, imyero ilanyo woko pap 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 pap. Nino mo lacen ka peko opoto i kom in eno-ni, anga ma obikonyi? Acwiny waco ni, In pe iwuc ki twon pumero, dok dong bene wan acwiny wawuco ki megwa ya. Wan pud wamaro uc pa ji. Ka pa ji obino, wan acwiny dong wawaco ni eni aye dong ma kome, eni dong pe gute, eni dong pe larre. I kare ki kare yam con wun wungeyo litinowa polle pe gudugo ki tyengi, polle gubedo ka dugo lamal. Ento Lubanga okonyowa i wang-ngi. Ci oro odoco i kin Nen, an gititta lok kom jeno rol. Kiwek jeno rol i i mine pe calo acel calo tong tepo. Ka iwaco acel calo tong tepo nongo in ingeyo pien pol kare an awinyo ni tepo ka obolo toyo nywale tak tepo ki toko. Otemo dongo ki kica. Wonne yam con okwanyo dako mo ma kilwongo ni Lanyek, Lanyek obedo anyer pa bit ento ginongo ni gin pe gicamme. Ci kikwanyo Lanyek kidwoko gang kicen i bubo lawileng. Ci otemo ento dong ngiyo ki lanyek, otemo ni otuko wire gang kenyo, pien min otemo bene a ki pa bit. Lanyek bene mine a ki pa bit, gidongo macalo omaro, tuko wire bot lanyek, oa dok ki i cing lanyek kenyo aye me cito ka donyo mony. Otyeko donyo i 1979, gudonyo labongo namba. Aweko apito awaco tutwal ci onge. Jo ma gucito gudonyo i mony i 1979-ni gunongo namba wa i pyeraboro. Ci ada, dano mudero yo, dano muyinyo yo me kwo, wek bene olo oto, kwon obed i wi meja, wek bene olo oto, yamo okute, inen olo oto, cwiny ka bino i kwone ada wek kica omak cen i kom dano enoni. An gin ma pol kare awaco ki dano ni an pe amaro blaming kot. Gin ma an a blaming aye coro ma weko dano cer-ni, coro ma weko mutoka moko-ni. En aye gin ma an adegi-ni. Ento kweo ni kot pe ocwer pien kot me acel in ingeyo ber pa kot ladit Ben. Ni labongo kot-ti pii peke, labongo kot-ti kwo bene peke. Ci oweko atamo ni ka awa acako ki kom lok kikome, ci jo okene nongo giwinyo information ma nongo pe owinyo maber, ci weko lengere lok ma nongo pe oniang maber. Lanino ka in iloko lok ladit-ti Ben, ka onongo ni pe kingeyo ni dano tye pi Acholi, onongo dano gicungo lanino ca, kit ma an angeyo kwede. Ka wun wuneno dano ma gicung pi Acholi, labolle odong oto ki jo mapol, ineno ko giye gucito? Pe giye. Pe giye. Ci an dong atamo ni awac ki dano ni, tuko ma watye ka tukone eni i Uganda-ni pe tuko matidi. Lanino ca apwonyo dano moni, awaco abedo ka luko lok pa Uganda. Lok oa ki i kom onyum, oa ki i kom onyum obino i kom Mao, oa ki i kom Mao obino i kom Oboto-Obot, oa ki i kom Oboto-Obot obino i kom Balaam, kom ato gidwogo waca, wee, ngo ma tye i Uganda? Pe gityeko lok moni, gin moni moni. Ci lapolica. Iweko Anita, iweko Anita kwe triple A. Eh, Anita, ci dong apenyo lapolica moni ni, mono polica, wee, ada lobo madit ma tye i Uganda-ni, Ka oo i kare me myero ginen peko ni ka politics wa i lok me lok ma gudo kom lwak ci aniang ni wan watye ka gweyo dilo ento watye ka gweyo dilo ki ngat ma en tye referee, tye linesman, tye gin mo keken, tye captain, bene tye goalkeeper ma ka oneno ni ngo tingo gol gol loko nyeko cen in igweyo iweko icito mot kuman igweyo miss meno gin aye watye ka timo eno ci An awinyo lok pa jowa ma gitye i laka kuca. Wun jo ma tye i laka kuca-ni, ka an awac maber, weko gin gilwongi ni gin gitye dano-ni weng obedo Acholi, obedo Lwo. Labongo lwo, kwer mo keken ma gibikwero i kingdom pa Buganda pe twere. Ka inen lwo peke, meno gin myero Acholi onge. Ci wan Acholi dong wabedo wanyalo mere yo me roco wat keken. Politics me donyo eni kibolo ka laro i wang dano mukene gineno ma koko koko. Wan giraco wa i wang dano bene ka inen gikok pe inge ni gikok nono giruco wan warac ma konye peke ento ber wa wigi owil lika iye pien jo ma myero gutit ber wa bot joni peke. Ento wan ma wangeyo history eni, atamo ni ka watye ka winyo lok ma dano giloko, myero wabed ka coyone piny wek wanongo yat i lok ma dano loko. Dano bene omyero oloki, ka dano pe oloki ibingeyo ni ladit ber. Yes, Ka yes. latwo pe wa i wiye bare, in ibicako ngeyo ni wiye bare. Mm. Omyero en kong otit ki doge ni, Wiya ocako bar dong nino aryo, wiya ni dong kono ngo? Ci weko in daktar matir iwaco ni, Oo, ka dong nino ci gwok cabit acel ci dong eno tye malaria ken. Nen calo gino mo mapat ki malaria. Ineno pat ma in iwaco myero dano olokke ba? An amaro pien ni ingeyo ka pe ngato mo oloko dako dako mo gine dako mo yang cware obino ci omako ki laco mukene i wi kabutone. Ci cware obino ci oneno onongo geo bene ni kuk ka man ci owaco oo sorry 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 ci oa ocito obedo woko tena bene dok lamony bene. Ci dong obedo obedo woko obedo ojemo mudukune gire kenyo jo dong ki kuca in ingeyo gine bene ka kinguko ka meno dong ca okene bene wa wa kubo doge dong doko teko. Ci dong eyo ci dong gikenyo dong nyeri be dong oneno gire ja nyeri ca dong okato bite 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 co a cito eh dako dong be kenyo dong obino dong tye amula amula dong inyim laco laco wa a eni ko dok ngo a loko mo pe eh miya mere pii lwok an aa i cafari wek agine wek alwokke, ci dong donyo mere dok dok i ot, eh, cito lwokke bene, eh, ento wa gino mo ma laco tye ka timone bene pe. Wa muduku ma tye ka kenyo bene oketo mere obedo mot be pe ocelo ki ngat mo. Ye cane bene oringo. So, nino dong okato aryo, eh, nyero kur kwe, nyero weko, en ecito bot LC. Wek kong dong en ci dote. Co nyo ocito dote ni en pe tye niang tim ajali pien ni en myero ononge ki dakone, ononge ki, ki, ki dako ento co dong pe tye ka gene, co pe tye ka loko loko mo iye. So, co obino odote kekene. LC aye bedo handling lok eni. Nyeri bedo wa dako bene oringo. So, gin weng onongo pe gitye ka niang tam ma nyeri. Ci, um, Gin ma myero awac ene ni, ki tim woko iwaco bene ni, ka pe guloko ci waniange ningi? Dano kare myero oloki, ka pe oloko wii bedo ka bare. Ineno? Mogo iringo bene dok icito bot LC ni an pe atye ka niang tam angadi pien pe pien pe ka lok wene nen. Pien ka dong pe dong dano oloko ba jal, ci bene pe biniang minga jo okene. Ka bene pe oloko, bene pe biniang ni kare wu ya eni wiye kare goro do. Weko icako ngeyo ka kwe anga ma an aloko kwede, anga ma aleyo kwede tam, nga ma myero kigwokke kwede. Iromo mete, iromo mete. Ladit Ben, Wan ocweri an abitito nino ca ni wacito i alur kuca kare ma warwatte ki ker me alur. Ker me alur waco ni ada ka Acholi oye ni kiribbe gin tye gukweyo pien Acholi gineno calo latel yo, gineno calo lawi kalam. Miyo wan Acholi kimiyo tekowa ento wan pe watye ka niang ni tekowa ni mono watiyo kwede nining. The word of this Uganda ma iwinyo wa loko pire ka in iluko pe amito akwan weng Batoro Luo aye tye ka telo ne Bunyoro Luo aye tye ka tele Cerik Buganda Luo aye tye ka tele wa Nyangkole ma in iwinyo en giloko ni weng Luo aye oweko gubedo cani dano waco ni gingeyo telo ker ma dong giwaco gin nongo giloyo aloya ni. Wa en wa en Samia ki en ma wun neno weng intermarriage weng gin ma jami atye ka time ni weng luo aye so gin ene keken ada in itamo ni ka ngat ma mito ni en eri dok imedde ki tiyo tic ma mege o weng iye bedo yom i komwa Kolo. Gitye mito kwalo gumwa. Kolo. Man dong kwalo gum me kin ma gubedo cani gitiko loko i acwili ka eni winyo ni acwili ma malo. Oo, acwili ma piny. Oo, lapanaro. Oo, jo pa lami. Oh, ada. Lumalo ki lupiny, lukunyango ki lukupoto ceng. Eni dong tye marac. Eni dong tye marac rac mo ma kit ma wan acwili watye kwede. Nen, nen ba Arturo, an te leb mukene ma ca kene kiwaco bota, nongo awinyo marac adada. Ingeyo, an ka onongo ni yang leb abit ba, An wan wan omwoc lye, wan aye kom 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 wegi lyero con kikome. Ma ka wamwoc amwoca keken kong wa jang yat yeco ki malo. Nongo rac. Ci tye lok okene ma ka kiwacci awaca keken inongo to donyo malit, inongo nongo ngat moni eni-ni kit nyeko ma en otiyo kwede, cwiny me nyeko ma en otiyo kwede me waco boti lok eni. Mogo kit nongo tye ka kobo lok kom lawote akoba ba, bino dong te waco marac ma nongo dong tye bias. Mono kit ka onongo bitito gin mo ma adada eni nongo myero kiwiny, ento nongo mitte kong component me me nyeko ca-ni wang obed tye kong. So jamine pe ber. Piny oballe balle mo, dano tye ka neke, altur kobedo Lubanga oilo, pe obilare, an pe aye. Wot bot ajwaki, wot i kifaro, wot ka cito ka tyet, boyo ga mogo atata, yikone akwene, tung kono ngagi, kono kiboyo gine kitweyo kobi dong man dong kitweyo wa toi, kitweyo ki kor pulu, kitweyo kono ngagi, cal jamine mukene dong pat pat mo ba, mukene kiyiko wa ki cente. Ben, nyeko nyeko tye nyeko aryo, watye ki nyeko maber ci watye ki nyeko marac. Nyeko maber en aye ni atim bene odi twero wek anen i kin dano ni nyeko eni nyeko maber ba. Nyeko moni ni ngati omyero pe obed kit moni ni pe ber. Dok ka in imito bedo dano maber, Ka iile, ile ki dano, ento pe iile ma ne inyono dano orwite ngom, eno ni ile marac. Yes. En aye gin ma tye ka timme i lobo Acholi kany. Aditi bene amito wacci ni, nicakke i kare ma an acako lok me Acholi, onyo nicakke i kare ma wan wacako lok me Acholi wade kedwu. Iyo. Dano pe winyo maber i komgi. Jo ma gin gimito ni Acholi gubed ki peko can pe giwinyo maber i komgi. Jo ma neno Deben calo Deben eni ni Deben en pien tye ka loko lok pa Acholi ber ma pe winyo maber i kome ber tye. Ginongo ni ngo ma wan Acholi wamito? Kiwaco ni Deben in lok ka Acholi Acholi ca weng ibito laming ibito lacan kono ibito kono nga Acholi mo mubikonyi peke bang mere lok ca ducu kono nga. Ngat en-ni ogona cim oloko ci ingeyo an Lubanga omiya mic moni ma kadi dong ilok lok marac i ita nining abi accommodating bene ci dong bene mogo bene pe abipoyo wii ni lok enoni kare nongo iloko lok marac ento bene ka anongo pud tye nitiyo ka mo ma an aneno, pien omyero ka anen kong ka in iromo niang lokka. Ka anongo ni in bene pe iromo niang lokka, ci pe pe abalo wa cana me cako temo gwenyo tam mo kidi. Lok madwong en lok enoni otuc bota. Ladit dong enoni ka tulle otuc kakare, ingeyo Catan ka oniango ni gum tye i komi, ci lweny bedo tye i kom in kare ki kare. Ci ka alego ni wamedde ki preaching love. Kakare. Ento ka in in ikelo in inongo ni mac pe kineko ki mac. Kakare. Adegadega pe kityeko ki adegadega. Yot ata waco ni mar lawoti calo imare keni. Mar lawoti en aye gin ango? Mar lawoti en aye pe loko lok marac i kom lawoti. Mar lawoti en aye loko lok maber i kom lawoti. Mar lawoti en aye ilo lawoti wek onong ocit malo. Mar lawoti en aye supporting lawoti pe dong ki lok keken, supporting ka ma in ineno ni iromo konyo ni wek en bene odong i gin ma en timo eno eni giwaco ni mar lawoti. Kakare. An ladit Ben, an pe amito ni agud ma mega. Imiyo oo wel i bur mo ma aniang ni Tara, Gin-ni en aye weko dano dongo. Pien ka in ineno i kare ma Yecu Kricito obino, dano obedo ka ngalo Yecu ni Yecu bedo ki lukwo. Yecu mo Yecu okeco woko, wai wun jo, wun Luparicayo! I kare ma Jon obino ma Jon pe camo cam kit ma wun wucamo-ni, ma en camo kic keken, wai Jon tye ki cen, Jon tye ki cen marac. I kare ma Yecu obino, Yecu tye ka bedo ki lubalo, ni aa, Yecu labalo mo ata, bedo ki jo maraco. Ada, en ebino macalo daktar, en pe ebino pi jo ma komgi yot, en ebino pi jo ma komgi lit. Ladit Ben, an alego ni wakemme ki jo ma komgi lit. Jo ma komgi lit en aye Acholi. Dano acel aryo adi ma tye-ni, meno bedo calo pol moni ma ineno calo umo kot oko, ento kare agik nongo kot aye obicwer kato en ki i pol enoni. Dok kenune, an amito wacone ni an pe adego acwili mo. An apok ki ca okene ki tam aye. Ka inen tammi wek acwili kok, an apoko kidi. Ka inena i tammi, wek acwili bedo ka cur, an apoko kidi. Ento ka inen tam ma megi wek acwili nyero, acwili bunyo, acwili mato cai, acwili camo tii, acwili woto i poto ma pe pe tamo tam mo mapat, an abedo gire kacel. Kakare. Ka inen tammi wek acwili ringo donyo i lum ka mako gin mo ma kit mere peke i kom acwili, ento an apokke ko kedi. Kakare. Ento ka inen in imiyo tam ki acwili i yo maber wek acwili guti ki software me adamgi-ni i yo maber me penetrating lobo wek ceng acwili oile okato wa i level pa Obama ni, an adwoko iye pwoc bot in. Kakare. Wek owoko kare mo ma tye ka ringo ni ladit Ben tye iyo. An ladit Ben. Mm. Nongo ni gin mo tye ma tye ka bino i anyim. Atye ka tito ni wek inge ni gin ma watye ka yubo ne ni watye ka yubo jo mo ma tye ngate mo ma tye ka bino i anyim. Mm. Ni ngate mo obibino kare mo ma ka oloko lok acwili weng obiwinyo lokke. Ka oloko lok lubo wer luwe ee acwili man en aye gin ma wan watye ka pito ne kobedo i caa-ni. Ya. Dano, dano pe ye gin ma en pe camo, meno gin ma an aniang bot dano mapol. Mm. Dano waco ni aa me camo aye megi. Eh? Kakare. Meno aye co ma gitamo tamgi igi. Mm. Ento dano ma tamo tamgi wiye, myero onge ni weko en owek kome kobedo caa-ni, obedo jo ma obedo ka tamgi wigi aye oweko dano opo wa kobedo caa-ni. Kakare. Ma an alego dano ma gitye ka cito i yub cen pa Jane Oroli, wun wubin, wubin ki yomcwiny, Alego ni pe ibin ki igi ken, bin ki gin mo i cingi wek olu to, ci myero onen ni ngo dano maro en. Pe gucit calo an di Ben ma aloko lok kom cin dek ki nga kini. Di Ben pe in nge di Ben bene timo gin mo keken kadi wa mako bene bene ma ngole di bene tye ka konyo dano aye eni weng. Apwoyo tutwal, apwoyo doki Patrick, gin itye ka coc ka kenyo imorowa, wan opwoyo in bene. Ngat mo keken ma obiloko kedwa ma itye ka mito wange tam ma megi, i kine ka dakika abic ma odongi wek wange tammi, nongo ka waneno kit me loro nyo me ao i ki kakany ka ma nongo wan watye iye-ni. An atye ka lok kacel ki Candano Felix Alturu, ma latinwu ma ocwinyo ma cwinyo acwinya i mere, lokke tye atir, te lebe tye atir, pe loko ki lum i doge, dok bene watye ki gen ni nino mo ka Lubanga ominiwa ma Ada dong kineno ni Oloto ocito i lok me tela ki nino mo enoni ada Acholi binongo moce. Ci dakika abic ma wadong kwede gwoko nyo dong odong angwen i wiye wuye wek wawot ki nongo lok mogo manok ma a ki botwu ka nongo Alturu dolo lok ma mege. Yes Alturu. Yes, abedo ber. An amito loko lok me agikki ni en me winyo awaco ni wot ki gino mo olo to ni eno ni weko latinwu en ma dong kobedo i caa ni tye ki experience pien ka inen dano mucito otiyo tic moni ma en otiyo ni Dano enoni ngeyo neno kit ma te polo lokke kwede. Kakare. Ka loko ni te polo lokke, gingeyo, nyo wun wungeyo. Wabibedo ki dano mo acel yam con con lwenyo lweny me Mau Mau. I kare ma kineko Okoya, ludito otito ni owaco ni en pa laro en ci nongo ineko Okoya we. Gin mo marac obitimme. ci bene pe orii gin marac ati gutimmeo. Dano me en tye ki experience ki eni, an alego ni wan lukin gang pien ongeyo ni wan watye i military government. Pien lokke ni ka imito ni iwok ki lakodi kin jo eni, ladit bene yam con an abedo ka gweyo odilo ki jo mogo ma giruko war en mo ma tere nyo nyo gicobo tyena ladit bene kadi an i kine bedo war. Ci dano ma waye ni nino mukene ruk war ki gin kede. Ci ruko war ma megwa ni pe te lokke ni wamako gin moni ma gin mako ni ento nongo wangeyo tic ki jo ma gimako gin eno ni. Kakare. Lamego dako pa Garano waye ni lok tek loyo muduku. Lok tek loyo mutuku nongo ingeyo kit me piro dog lokke ento ka iloko mere ata ki ngat ma ineno mako gin i caro ci cawa meno lok pe obedo loyo mutuku. Ci alego ni watiyo ki dano kit eni i yo maber waweko obed ka titowa ongon pien dong oneno but lobo, experience, en onongo ki bot wonne ma kwone oal oa kadi obino i kome. Ci ada wan Acholi pud wabibedo tye, lok me Acholi bibedo i par bidak ki i wer pa Morogot. Kakare. Dong in dano ma itamo ni omyero ikel mot, pe ipar ni kono dok akel ngo, kadi ciling miya acel, kadi ciling 500, waco pe atir wa i ladit Jordan, an abino en, an atye ki 500 keken. Ki cako kene en kit ma Yecu Kricito yam con obedo ka neno kit ma dano gibolo kwede tye. Ento oneno da-to mo obolo ciling aryo ma ka iporo ki ciling munyu, ciling 100, ci olworo lupwonnyene wek eneno da-to eni wek. Da-to eni aye dano ma tye ki ker me polo, pien en okwanyo limme-o weng. Ento lulonyo mogo en obedo ka gito megi agita. Ci in ikwany mere ma in inongo ni orwatte ki gin ma in ineno ni Jerodol en otimo-ni. Kakare. An pe amito donyo ni, 'Oo, Jehovah otimo kono ngo? Oo, pien angeyo ni macalo dano adana, Yecu wee ni ngeto mo ma pe ki bal pek. An pe amito ni an abed langol kop, jo acel bene wek pe ibed langol kop i kom lawoti. An pe amito angol kop i kome. An alego ladit Ben, In dong omyero dong wa inonge pala cwiny wun ma wutye ka winyo lok obedo calo nong pala o kipako ki liben pien liben dong Wang luyamo. Ee, wek en oci ngoli wa ringo onene gire mo orem wek dano ka tugo we aa yub obedo kom yub pien aniange dano ka otugo mogo ocamo ee yubbe dong obedo kom yubbe kome an apwoyo temo gin meno. Apwoyo tutwal Candano Felix Alturu, apwoyo bene wun ducu ma wubedo ka nenowa ki wang otyeno ni. Lok me yub pa General diki maca dong en nino 28. Wutim maber lutuwa, wucit ka nyuto deyo ka waka pi latinwu macalo General ma en tye dong odugo gang ma odugo pe odugo ka yweyo ba obino mere ka kubo dog tic obino mere ka loko dog ticce aye ineno wa man eni dong tic ma nongo en tiyo kacel ki wan ma pe dok gwoko nyo tiyo ki i dog mony kit ma onongo tiyo kwede ceng i wi atir ca eni-ni ci wacito ki cwak madit tutwal wek nongo general en bene o Kong kong bene, pire tek en awocwu nanen con ni, dano kipwoyo nongo pud kwo, ci atamo ni eni bibedo ber tutwal. Bimedo bene mwaka ma mege i kit me yomcwiny, bene wiye bipo nakanaka ni gini eni-ni otimme. Ah, wun jo mukene kono wuwacci, Ah, balo cene kono nga-gi? No, dano kipwo ma pud kwo. Man eni-ni pire tek tutwal. Ki dong da lok pa ah, Dokta Ambassador Olara Otunu, An atamo ni eni wan wakuru gini dong cok. An anongo angweyo ngwece dong ka wangweyo ngwece man pire tek tutwal ni olo to olo to wan wabedo ki cwiny acel lok mogo ma dano tye ka kelo ki lok me pati i lok ka ambassador ni Wuboyo wacwalo cen wan Acholi bene ki kaka mapapat ma wun dong wungeyo leb. Wakwero atyer ka maleng tim man me bedo ka kelo lok maraco i kom ambasada kun nongo wangeyo ni en ka onongo ocito kunnu bibedo twon pe dong me awaka keken ento bikelo jami mabeco tutwal botwa macalo del ocol. Man eni-ni gino mo ma pe dok omyero wacito ka bikone abika, wangeyo ni bibedo gin maber tutwal. Jami madwong tye ma pe otimme mabeco, en romo bedo lagam pa jami ego-ni ducu. Ci dong omiyo wan wabedo ki cwiny acel, wabedo bene ki cwiny me gen i kom jami ma ambassador bicito ka timone i kom me bedo karan madit onyo Secretary General me the United Nations. Pwoyowu matek tutwal pi nenowa. Atamo ni i kit ma ceng jwi wan ka dong oo i cawane ci wawaci ni wun wubut maber, wun jo ma wutye ka ka moni kono onongo dong wuco, wun dong wuciti maber. Man eni-ni en aye kit ma wagiko kwede. Wun jo ma pud gwoko nyo dyeceng dyeceng, wun kong wukub dog ticce kong. Pwoyo matek, Rwot ogwokwu. Very.